awˬ hk'aw lo chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve htaꞈ pa taw le, hk'aˬ hk'e te leh le ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, ga laˇ k'ai tuˬ ve โครงการ awˇ maˬ jeˬ cheˆ taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. A shu a shu teˇ moˍ g'a ve le naˍ le, na taˍ mehˍ le. Awˉ lawˉ teˇ moˍ lehˬ le yawˇ hui jeˬ cheˆ taˍ ve le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve le, บัตรคนจน g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ lawˬ lawꞈ mehˍ le. Nawˬ hui lehˬ hk'aˬ teˇ pawˆ kaꞈ le g'a hpawˇ teˇ cawˬ mawˬ le, รัฐบาล ga laˬ ve hk'aˬ teˇ pawˆ kaꞈ le, awˬ lawn k'o haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw le, awˬ lawn peuˬ nyi leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ ga ve chi lehˬ cawˇ jaˇ oˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le maˇ oˬ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ cawˬ maˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ a heꞈ ve naˉ le, cawˬ maˇ ve naˉ le, chi htaꞈ pa taw รัฐบาล kaꞈ le awˬ lawn teˇ โครงการ jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ ve lehˬ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo le haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ tuˬ ve le sawˉ teˇ ha pa le, chi teˇ ha pa hkawꞈ ha pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ, suhˍ ha pa ve awˬ yanˇ law k'o le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˇ pa caˇ tuˬ awˬ pon le, teˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo 200 baꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Htehˍ laˇ ve k'oˆ ve chi le, piˇ laˇ taˍ ve awˬ piˍ law k'o le, awˬ piˍ hk'aˇ suh piˇ laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htehˍ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, peuˬ laˉ ve g'a ve awˬ hk'oˆ k'awꞈ g'a htehˍ taˆ la ve naˉ le, peuˬ laˉ htaˇ laiˉ g'aˇ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo g'a ve chaw teˇ ha pa ve 200 baꞈ le mawˇ pa caˇ g'a ve le. Peuˬ aˉ k'o le 300 baꞈ le mawˇ pa caˇ g'a chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ moˍ htaꞈ le suhˍ ha pa taˍ leh 12 ha pa le hkawꞈ ha pa awˬ yanˇ hk'a gaˬ piˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ hk'awꞈ peuˬ le 12 ha pa hk'a gaˬ naˉ, teˇ ha pa ve 200 baꞈ le mawˇ pa caˇ tuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ htehˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ laˉ ve awˬ piˍ teˇ moˍ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo บัตรคนจน awˬ hk'aw lo 200 baꞈ g'a ve teˇ moˍ law k'o le, 400 baꞈ k'awꞈ g'a htehˍ k'ai ve le. 400 baꞈ g'a ve naˉ le teˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo mawˇ pa caˇ g'a ve. Peuˬ aˉ lehˬ 300 baꞈ g'a ve teˇ moˍ law k'o le 200 k'awꞈ g'a htehˍ k'o, 500 baꞈ le teˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo mawˇ pa caˇ g'a k'ai ve yoˬ. Chi kaꞈ le daꞈ ve awˬ lawn yoˬ le. Cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ 12 ha pa le hk'awꞈ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ ha pa ve 200 baꞈ k'awꞈ piˇ htehˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi kaꞈ le daꞈ jaˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Sawˉ teˇ ha pa suhˍ ha pa htaˇ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ k'awꞈ na loꞈ la ve le. Hk'e k'o, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ maˇ cawˬ sheˍ ve teˇ moˍ mehˍ k'awꞈ te laˇ k'oˆ ve chi meh hk'aˬ htaˆ te laˇ tuˬ le. Aˉ k'awꞈ te tcuh laˇ-oˬ laˇ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ na loꞈ la ve yoˬ le. Chi ve awˬ lawn tuˉ k'o, liꞈ sa taˇ maˇ g'a kaˇ sheˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui a naˍ โควิด loꞈ la ve htaꞈ pa taw, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ g'a ga daꞈ k'ai cawˇ ve le a yiˉ uiˍ jaˇ ve g'uˇ piˍ mawꞈ k'aw bvuhˆ tuˬ naˉ le รัฐบาล kaꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh le, peuˬ laˉ ve g'a jawˇ meuˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ ga k'ai piˇ sheˍ ve yoˬ. Hk'e k'o le awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ piˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ liꞈ sa taˇ tuˉ k'o maˇ gaˬ la sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law na le, บัตรคนจน awˬ suhˉ k'awꞈ te piˇ tuˬ ve chi le liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law na le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le รัฐบาล yawˇ kaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon le nyi chehˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ Caˬ hkaˉ bon la awˬ lawn le. สวัสดีครับ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Aˉ hk'aw chehˇ a ve awˬ โควิด maˇ cawˬ le, awˬ hpawˇ miˇ ma geh tuˬ k'o geh awˬ mawꞈ k'aw hoˉ tuˬ ve yuˬ tawˆ a laˇ heˆ le. Yaꞈ puiˉ chaw kiˬ mvuhˇ kiˬ tsuhˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ g'a shu tuˬ le ka tiꞈ yeˬ ve naˉ le, aˉ meh haˉ maˇ g'a laˬ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o le chi teˇ โครงการ k'ai-oˬ le, saˍ laꞈ Caˬ hkaˉ bon a, chi teˇ โครงการ k'ai-oˬ le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ le teˇ hkui jehˇ haiˬ le, saˍ laꞈ Caˬ hkaˉ bon naꞈ uˉ chi te piˇ heˍ le, ngaˬ kaꞈ hk'awꞈ hk'aw kaꞈ tcuhˉ gu a le hk'e k'o yawˇ naꞈ uˉ te piˇ heˍ le. Ngaˬ k'awꞈ yawˇ lo. Awˬ bon jaˇ le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e hk'awꞈ nawˉ a ciˉ lehˬ lawˬ le. G'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve ca g'uiˇ yuˬ caꞈ piˇ chehˇ leh le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'e te leh awˬ hk'e loꞈ la ve a ciˉ na-e ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ kaꞈ lawˬ hkawˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ mehˍ le. K'o yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ha lehˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ daꞈ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. A ma te leh k'oˆ k'o, aˬ miˍ aˉ htaˇ law k'o hk'e ngaˬ nyi ma yehˬ k'a hk'aw lo bon lawˬ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ daꞈ le. Haˉ g'uiˇ k'awꞈ la ve hk'e kaꞈ maˇ taˇ lawˬ le. Aˬ miˍ aˉ sheh a maˇ hpfuhˇ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon k'ai ve le mawˬ. Maˇ heˆ, โทรศัพท์ hpfuhˇ ca piˇ ve le mawˬ le. โทรศัพท์ hpfuhˇ kaꞈ ca piˇ leh awˬ hk'e oˇ ve caˇ tuˬ teˇ g'uiˬ ca vuiˬ leh le, haˉ maˇ taˇ ve. Hk'e k'o mvuhˇ hawˇ Yaˇ kaꞈ awˬ maˇ g'a caˇ sheˍ leh awˬ hk'e yawˇ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, caˇ tuˬ k'awꞈ gu piˇ chehˇ leh haˉ maˇ g'a taˇ la ve yawˇ hk'aw lawˉ taˍ la tcuh leh. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ ve YouTube hpawˇ kaꞈ k'awꞈ ไลฟ์สด awˬ lawn a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ a heˆ le. YouTube hpawˇ nawˬ mawˇ tiˉ gu chehˇ. Ngaˬ ve kaꞈ YouTube hpawˇ kaꞈ loꞈ la lawˬ le. Hiˉ g'aˇ hk'e gaˬ la lawˬ mehˍ le. Hiˉ g'aˇ gaˬ la le. A ciˉ maˇ k'awꞈ cawˇ ve hk'e kaꞈ. Nawˬ mawˇ chi teˇ pawˆ lehˬ, cawˇ ve yoˬ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. Hk'e k'o hk'e awˬ bon jaˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ Lahu Voice Thailand awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ga g'aꞈ nyi la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Hk'e k'o nawˬ hui leh g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui awˬ chawˇ paˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ, taˇ leuˉ piˇ sheˍ le, yawˇ htaꞈ kaꞈ chehˇ piˇ sheˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ g'a kaˇ k'ai peuˬ naˉ le. Ngaˬ awˉ lawˉ teˇ โครงการ k'oˆ k'ai peuˬ le, haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ รัฐบาล le, teˇ ha pa ve aꞈ nyiˇ ha pa, teˇ ha pa ve nyiˇ ha pa ceˇ, teˇ ha pa ve aꞈ nyiˇ ha baꞈ le. Mawˇ pa caˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ piˇ laˇ k'ai tuˬ ve le. Suhˍ ha pa taˍ leh hk'aˬ nyiˇ ha pa hk'a gaˬ naˉ saꞈ ca hkaˇ bon a. Teˇ pawˆ ngaˬ hui anˇ htaˇ รัฐบาล chaw kanˉ te paˍ le, haꞈ cuˇ yaꞈ kanˉ te paˍ teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ jehˬ daꞈ leh awˬ hk'e, teˇ ha pa ve aꞈ nyiˇ ha baꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ ve le. Suhˍ ha pa te leh awˬ hk'e 12 ha pa hk'a gaˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ cawˬ ve hk'aˬ nyiˇ laˬ g'aˇ law le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'aw, Htaiˇ miˬguiˬ hk'aw chi awˬ hk'e oˇ htaˇ shu caˇ laˇ keu la k'oˆ leh awˬ hk'e haꞈ g'awˇ yaˇ, haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ le. Yawˇ hui caˇ laˇ keu ve chi awˬ hk'e 13 laˬ leh awˬ hk'e 65 le. Nawˬ paˇ jawˬ k'ai k'o 13 laˬ g'aˇ hpaˇ le. Loˬ saꞈ ca hkaˇ bon chi teˇ hkui yaꞈ leuˉ ve le. 13 laˬ 63 g'aˇ hpaˇ hk'e cawˬ taˍ ve yoˬ le. Haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ, haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ g'a taˍ ve teˇ moˍ naˉ le chaw le, uiˍ laˇ ve g'a jawˇ meuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh le awˬ suhˉ k'awꞈ te piˇ a k'oˆ ve chaw le. Chi teˇ hkui liꞈ sa taˇ maˇ cawˬ heˆ le chaw. Anˇ htaˇ jiˬ daꞈ taˍ ve awˬ lawˉ teˇ โครงการ le. K'awꞈ peuˬ a le โครงการ nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o le, กลุ่มต้องการความช่วยเหลือพิเศษ ce le. Chaw mawˇ le, chaw mawˇ chaw kehˉ a shaꞈ hk'aw chu hk'awꞈ hk'oˆ ve teˇ moˍ te leh le, คน การ gaˬ-oˬ le. Hk'e k'o โครงการ shehˆ maˬ teˇ maˬ shaˍ caˬ hkaˇ k'o nawˬ k'oˆ maˍ piˇ. Maˇ heˆ maˇ heˆ, teˇ ha pa ve mehˆ teˇ nyi ve, teˇ nyi ve, teˇ nyi ve, teˇ nyi ve a hk'e teˇ ha ngaˇ chi, yawˇ teˇ g'aˇ ve naˉ le teˇ ha ngaˇ chi, Cawˬ le โครงการคนละครึ่ง k'oˆ ve le, teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ dawˇ ve k'oˆ ve โครงการ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ suhˍ ha pa htaˇ taˍ tuˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ ve aꞈ 30 baꞈ le bon ngeu le, teˇ g'aˇ ve aꞈ 30 baꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ g'a ve awˬ le teˇ nyi ve aꞈ 300 baꞈ naˉ, รัฐบาล 150 tawˆ laˇ, neˇ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ 150 tawˆ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 300 baꞈ hk'e neˇ kuiˬ mawˇ paˍ caˇ g'a ve le. Lawˬ hkawˇ ve mehˍ โทรศัพท์ taˇ te laˇ heˆ le. โทรศัพท์ taˇ te laˇ heˆ le, lawˬ hkawˇ ve mehˍ le. โทรศัพท์ yehˇ leh ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le yaꞈ sheh htaˇ hk'e gaˬ naˉ shaˍ caˬ hkaˇ k'o a Teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 150 baꞈ le, รัฐบาล tawˆ la ve naˉ hk'e le, Ngaˬ hui awˬ to paˇ awˬ kaꞈ le, 300 baꞈ yehˇ g'a ve, 300 baꞈ chi yuˬ leh awˬ hk'e nawˬ oˇ caˇ tuˬ ca cai ve naˉ, awˬ leuˉ k'ai leh k'o nyiˇ g'aˇ cawˬ leh k'o nyiˇ g'aˇ paˇ lo k'awꞈ g'a. Awˬ hk'e leh hk'e k'o chi kaꞈ แอปเป๋าตัง hpawˇ te leh yehˇ ve le, แอปพลิเคชัน เป๋าตัง le. Yawˇ teˇ pawˆ tiˉ nawˬ ve กระเป๋าตัง hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ g'a tuˬ le. Teˇ pawˆ tiˉ le oˇ ve hk'aw le. Hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve โครงการ teˇ maˬ yoˬ naˉ le, chaw โครงการคนละครึ่ง k'oˆ ve le, teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve k'oˆ ve โครงการ yoˬ. Hk'e k'o le โครงการ chi teˇ maˬ chaw awˬ piˍ chaw teˇ moˍ law k'o le, แอปพลิเคชัน suhˍ ha pa gaˬ laˇ k'o, กดยืนยันรับสิทธิ์ hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ lawn teˇ hpfuhˇ leh nyiˇ hpfuhˇ teˇ hpfuhˇ g'a jaw mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ โครงการ chi awˬ hk'aw lo le maˇ g'a loꞈ la jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, chi teˇ ha pa le, chi teˇ ha pa 16 htaˇ law k'o, hk'aw leh lo tuˬ ve tcuh laˇ tuˬ ceˇ. Awˬ suhˉ kaꞈ le. Chi teˇ maˬ daꞈ jaˇ ve le, ngaˬ awˬ pon law k'o hk'e, htaˇ law k'o hk'e, yehˇ nyi teˇ hpaˍ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ maˇ g'a le. Ngaˬ hui k'awꞈ laˇ hkuiˇ yuˬ g'a ve, k'awꞈ laˇ hkuiˇ g'a k'o, teˇ k'awꞈ hk'e, 150 piˇ laˇ, 150 k'awꞈ ve chi pa laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'a ve le. Hk'e k'o โครงการคนละครึ่ง chi kaꞈ le, ngaˬ hui miˬ yaˇ le, maˇ hpehꞈ sha jaˇ ve, haˍ g'awˇ jaˇ tehꞈ ve teˇ moˍ kaꞈ maˇ heˆ naˉ le, awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ g'a tawˆ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, cawˇ lawˬ e ve teˇ moˍ awˬ pon le awˬ pon g'a jaˇ le awˬ lawn k'o, teˇ nyi le le kaꞈ maˇ caˇ maˇ hpehꞈ le, shaˍ caˬ hkaˇ k'o, ha pa hpfuhˇ g'a caˇ chehˇ teˇ moˍ cawˬ ve chi hk'e, teˇ hk'oˆ lo g'a laˇ ve teˇ hk'oˆ lo, teˇ ve kaꞈ teˇ nyi ve teˇ moˍ g'a caˇ k'o, hk'e ve k'o le, tawˇ pa law k'o 50 baꞈ k'o cawˇ kaꞈ 25 baꞈ teˇ ceuˬ k'o le, teˇ pawˆ k'o 50 baꞈ caˇ maˇ k'o le, chi hk'a, shehˆ teˇ hkehˇ kaꞈ chi, chi baꞈ maˇ cawˬ, chi maˇ g'a caˇ, 150 baꞈ, 150 baꞈ, shehˆ, caˇ kaꞈ maˇ k'o le. Chi htaꞈ pa taw le chi kaꞈ โครงการคนละครึ่ง k'oˆ ve naˉ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le maˇ g'a loꞈ e cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, awˬ loꞈ la hpehꞈ-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ maˇ g'a mehˍ le, maˇ g'a le. Oˇ ve kaꞈ maˇ g'a law k'o le, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai tuˬ ve le โครงการ เราชนะ awˬ hk'aw lo 100 pa ve 200 pa k'awꞈ caˇ g'a ve teˇ moˍ kaꞈ โครงการคนละครึ่ง chi ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'e ve teˇ moˍ k'o g'a ve naˉ le, โครงการเราชนะ g'a cawˬ ve maˇ k'oˆ le, ม.33 g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, k'oꞈ gaˬ ve naˉ le k'awꞈ caˇ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve k'oˆ ve โครงการ hpehꞈ ve naˉ le, suhˍ ha pa ve awˬ yanˇ law k'o le daꞈ daꞈ ve โครงการ laiˉ maˬ tawˆ la ve law le. Chi kaꞈ chaw laˇ hkuiˇ maˇ g'a teˇ moˍ kaꞈ taˇ leuˉ piˇ le. Teˇ nyi naˉ, 16 nyi chi teˇ ha pa htaˇ le taˍ paw tuˬ ceˇ lo hk'a piˇ le. 16 nyi maˇ heˆ law, 14 nyi law le. 14 nyi taˍ lo hk'a piˇ hpehꞈ ve ceˇ. Piˇ ve le, awˬ lawn k'o yawˇ kaꞈ piˇ ve kaꞈ hk'o taˇ cawˬ ve law le, hk'a ma piˇ tuˬ ve. Chi teˇ pawˆ yawˇ hui piˇ tuˬ ve awˬ le, peuˬ laˇ ve awˬ 15 laˬ g'aˇ piˇ a ve ceˇ. laˇ ve 16 laˬ g'aˇ piˇ a ve ceˇ. A puiˍ laˇ ve 15 laˬ g'aˇ law le, teˇ pawˆ 16 laˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ htehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi le hk'oˆ kaꞈ hk'oˆ laˇ hkuiˇ ve naˉ le, hk'e k'o chi kaꞈ nyiˇ hpu hk'e g'a te yehˇ k'ai tuˬ ve law mehˍ shaˍ ca hkaˇ po. Chi teˇ maˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve chaw chi hk'e, a shaꞈ 12 hk'awꞈ ve le, 12 hk'awꞈ piˇ ve naˉ. Hk'e te leh a pa heˆ le. Hk'e te leh hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ ve pa taw cawˬ ve naˉ. Hk'e te leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ le. บัตรสวัสดิการรัฐบาล ve บัตร cawˬ ve naˉ, บัตรคนจน cawˬ ve teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ. Hk'e te leh yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve, โครงการเราชนะ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ leh คนพิการ teˇ hpaˍ le teˇ g'aˇ ve 200 baꞈ k'awꞈ g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Hk'e te leh chi ve teˇ โครงการ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve law k'o le โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ k'oˆ ve le chi โครงการ awˬ maˬ teˇ maˬ yoˬ le chi ve a. Chi 60,000 baꞈ hk'a gaˬ yehˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh nawˬ 60,000 baꞈ yehˇ gaˬ ve law k'o le, nawˬ geh awˬ k'awꞈ g'a hk'awꞈ tuˬ ve laꞈ shawnˍ chi 7000 baꞈ hk'awꞈ ceˇ. Gift voucher le, chi le hpu cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve le. Hpu cawˬ ve chaw maˇ heˆ law k'o, chi pa ma awˬ yehˇ tuˬ maˇ cawˬ naˉ le. Chi hpu cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o yawˇ hui 100 pa kaꞈ laiˉ moˍ laiˉ sehˉ yehˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve hk'aˬ pa hk'aˬ ve chi teˇ moˍ k'o, k'oˆ a ve yoˬ le. โครงการ chi teˇ maˬ chi g'aˇ hteꞈ yehˇ k'o g'aˇ hteꞈ g'a ve k'o, chi teˇ moˍ chi hk'e awˇ laˬ g'aˇ hk'e piˇ tuˬ le, piˇ tuˬ ceˇ le. Aˬ ma te leh ngaˬ hui รัฐบาล chi yawˇ hpu chi hk'e te leh piˇ laˇ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, chi teˇ hkui ve awˬ hk'e mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ hpu g'a tuˬ maˇ cawˬ. Aˬ ma te leh k'o mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hpu ca tuˬ maˇ cawˬ ve, hk'e k'o hk'aˬ hk'e te leh hk'e ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ suhˍ ca piˇ chi g'a tuˬ maˇ cawˬ ve, mvuhˇmiˬ ehˉ te tawˆ la tuˬ chi yawˇ hpu g'a ciˉ piˇ leh ngaˬ hpawˇ kaꞈ tawˆ la hk'e, oˇ hk'e te k'o hk'e mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ yawˇ suhˍ te yawˇ kaꞈ ve le leh te leh yaꞈ hpu g'a ve hk'e naˉ, cawˬ ve k'oˆ ve naˉ le. Oˇ hk'e te a law k'o hk'e, oˇ hpu maˇ yehˇ haˉ teˇ moˍ kaꞈ hpu maˇ yehˇ laˇ law k'o hk'e, Hk'e k'o saiˍ kaꞈ loꞈ la maˇ jaˇ le, teˇ g'aˇ na loꞈ la law le. Hk'e k'o mawˇ hawˇ chehˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo k'awˇ hpehꞈ law laˇ ceˇ. Hpehꞈ ve mehˍ le, shawˉ awˬ nyi k'o yawˇ hui k'awꞈ hk'awꞈ tuˬ le ร้านค้า le mawˇ hawˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ โครงการ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ suhˉ loꞈ la gaˇ ve chaw kaꞈ k'awꞈ loꞈ la hpehꞈ ve ceˇ le. Chi kaꞈ maˇ jaˇ ve le, oˇ yaꞈ k'aw jaˇ suh kaꞈ, naˉ tawˇ hui teˇ htuˉ ca dawˬ kaꞈ hk'aw laˇ hkuiˇ ca laˇ k'oˆ laˇ ve le yoˬ. Hk'e k'o, mawˇ hawˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le โครงการ chi hk'e รัฐบาล geh awˬ loꞈ la ve maˇ loꞈ ve k'o le, mawˇ hawˇ haꞈ tuˬ le awˬ lawn k'o shu kaꞈ chi hk'e ve a teˇ yehˇ k'ai ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yaˇ htaˇ คณะรัฐมนตรี yawˇ hui te yaꞈ leh, jeˬ cheˆ taˍ ve le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga daꞈ ve tuˬ ve โครงการ awˇ โครงการ le jeˬ cheˆ taˍ taˍ ve yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'oˆ laˇ ve mehˍ. คณะรัฐมนตรี มติ ครม. วันที่ 1 เมษา มิถุนา 64 k'oˆ ve le chi teˇ maˬ k'oˆ laˇ k'o hk'e, chi ve awˇ โครงการ awˬ hk'aw lo chehˇ ve โครงการ le. Hk'e le hk'e k'o, yaꞈ nyi naˬ โควิด 19 hpehꞈ ve hk'e k'ai le naˍ shaˍ ca k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ ve k'oˆ ve naˉ le hk'e k'ai le, le a ciˉ nyi a suhˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˬ โควิด hpehꞈ ve, yawˇ ve k'oˆ laˇ k'o le, peuˬ laˇ ve teˇ nyi aꞈ kehˉ lehˬ a ciˉ lehˬ yawˇ la-oˬ le, peuˬ laˇ ve teˇ nyi htaˇ law k'o 5000 500 hpaˇ kaꞈ taˆ gaˬ-oˬ ve mehˍ le, naˬ โควิด chi kaꞈ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, a naˬ chaw naˬ awˬ suhˉ peuˬ le, naˆ tsuhˇ vaˇ seꞈ cuˇ peuˬ laˇ htaꞈ pa piˇ laˇ ve vaˇ seꞈ awˬ hk'oˆ le, leh g'a kaꞈ na laˇ ve le maˇ peuˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ liꞈ hpu hpfuhˇ laˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ a htoꞈ ma cawˬ ve le naˍ, shaˍ cehˬ hk'oˆ k'o, maˇ cawˬ leh le, maˇ cawˬ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ hpu laˇ ve le hk'aw teˇ taˍ ve k'o, a yuˬ ve k'o le, mvuhˇ e mvuhˇ nawˇ hkawˇ kaꞈ le k'o, caˇ ceˇ k'awꞈ caˇ teˇ caˇ ve ceˇ, k'awꞈ caˇ mehˍ le ceˇ mehˍ hk'aw kaꞈ le, k'awꞈ caˇ ve yoˬ le ceˇ mehˍ hk'aw kaꞈ. Hk'aˬ htaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ le ceˇ. Chi ve suhˉ suhˉ k'oˍ hk'aw ve taˍ tuˬ la ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te law k'o, chi teˇ nyi nyi kaꞈ cuˇ caˇ laˬ ve le. Yaꞈ nyi kaꞈ ceˇ mehˍ mvuhˇ hk'aw kaꞈ mvuhˇ laˬ mawˬ le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ mawˬ peuˬ teˇ g'aˇ leh maˇ maˇ k'awꞈ laˬ law le. Ha lehˬ kuˇ tuˬ ceh chi teˇ g'aˇ laˇ ve law le. Leh g'a hpu laˇ ve le. Tawˇ yaw, tawˇ yaw hkawˇ lehˬ mawˬ k'aw chi hk'a shuˍ maˇ k'ai ceˇ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o le, nawˬ hui ve internet htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve mehˍ le. Chi na ve le. Hk'e k'o nawˉ hkawˇ hkawˇ kaꞈ le k'o, caˇ ceˇ le. Caˇ paˍ hk'aˇ awˬ pa awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ saˍ laꞈ ma-oˬ ce le. G'a daꞈ jaˇ, na sha jaˇ, liꞈ hkawˇ piˍ ehˉ na sha jaˇ mehˍ. Awˬ na chehˇ a ve, liꞈ hkawˇ daꞈ jaˇ. Saˍ laꞈ ma yaꞈ puiˉ saˍ laꞈ aˉ mawˬ ce. Awˬ le, awˬ bon daꞈ jaˇ ce le. Awˬ caˇ sheˍ miˬ ce maˇ hpehꞈ le, a sheh awˬ caˇ k'o htaꞈ oˇ teˇ maˇ laˬ-oˬ le. ชัยปราการ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ce mehˍ le. Oˇ htaˇ ve liꞈ hkawˇ ehˉ, saˍ laꞈ paˍ, Haw jaˇ ce. Yaꞈ mehˉ haˉ htaˇ nawˬ hui nehˬ aˉ mawˬ, aˉ mawˬ. โทรศัพท์ meh kaꞈ k'awꞈ peuˬ laˇ leh le. Nawˬ kaꞈ hkuiˉ nyi tcuhˉ leh k'awꞈ htawˇ taw la ve nyi. Na sha jaˇ mehˍ. A lehˬ jaˇ ve yoˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Zaˬ leh na chehˇ ve mehˍ ceˇ. Suhˍ mehˍ piˇ le g'aˇ tcuh hpawˇ lo haw jaˇ ceˇ le. Mehˆ na hpu aw, aˉ mehˆ haˉ shehˆ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve shehˆ nyi gaˬ k'oˆ leh, mehˆ na hpu aw mehˆ maˇ laˬ ve shehˆ nyi gaˬ ceˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve shehˆ nyi gaˬ ceˇ le. Aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ lo chehˇ a ve kaꞈ nyi chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hpu a tcuhˉ lawˬ a, awˬ caˇ tuˬ k'o ceˇ, maˇ cawˬ tehꞈ tehꞈ k'o, awˬ lehˬ ngaˬ te miˇ maˇ cawˬ le, ngaˬ kaꞈ caˬ hk'a ca pa caˇ ve le, chi maw 33 g'a ve le. K'oˆ e paˍ kaˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ. Caˬ hk'a shuˍ ve awˬ haˍ le, haw jaˇ mehˍ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh, na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ, Laˇ hu miˬ hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ g'a mawˬ daꞈ ve, ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ, teˇ pawˆ g'a k'awꞈ ve htaꞈ pa taw tuˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, hpaˇ yaˇ hpaˍ hpawˇ le. แอปอะไรคะที่ลงทะเบียน le, chi โครงการคนละครึ่ง yoˬ le, app le, awˬ hk'aw lo le, awˬ hk'aw laˇ htaˇ lo hk'a awˬ lo le. Taˍ nawˬ e hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ, nawˬ e hpawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ, kehˉ nawˬ e hpawˇ haw jaˇ, haw jaˇ ve yoˬ, nawˉ hkehˉ awˬ kaꞈ haw jaˇ ceˇ. Jaˇ le, k'oˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon jaˇ ve yoˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ le a yiˉ yuˬ leh, hk'a dehꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui kaꞈ a yiˉ yuˬ leh hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh le, daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ yuˬ ve laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ ceuˬ kaꞈ le, liꞈ sa taˇ awˬ tehˬ kaꞈ pehˇ awˬ pawˆ k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ maˇ heˆ ve le. Awˬ pawˆ kaꞈ pehˇ jaˇ ve, kehˉ, kehˉ, liꞈ hkawˇ ceˇ, liꞈ sa taˇ, sa taˇ chi teˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hk'e leh hk'e g'a g'a pehˬ ve le kaꞈ, g'a tuˬ g'a cawˇ kaꞈ shu e ve le. Peuˬ laˇ htaˇ Laˇ hu yaˇ ceˇ oˇ, maˇ htaˇ kaꞈ le haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ kaꞈ maˇ te htaˇ le awˬ meh te la k'oˆ htaˇ, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, maˇ te hpehꞈ ceˇ chi awˬ tuˬ dawˇ mehˉ a ve ceˇ, htaꞈ maˇ yuˬ tuˬ ve k'oˆ leh le hk'e te leh, laiˉ g'aˇ lawˬ k'o le, g'a caˇ cawˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ awˬ ve le. Shu hk'aw teˇ na hpehꞈ leh awˬ hk'e, shu jaˇ ve k'o, awˬ kaꞈ teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o hk'e, ha pa hpu g'a caˇ neˉ teˇ g'aˇ pa ve hk'e maˇ g'a caˇ e le. Chi hk'e naˉ hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ nawˬ k'o g'a tuˬ g'a cawˇ tuˬ maˇ g'a. Chi hk'e te nawˬ maˇ na g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o, teˇ pawˆ nawˬ hk'e teˇ g'aˇ na laˇ kaꞈ hk'e, ngaˬ hui law hk'e maˇ g'a law k'o, ca na veu laˇ le le, ca na veu laˇ oˇ ve laˇ le. Ngaˬ hui hpawˇ ve saˍ taˇ hk'e le, na ve tuˬ g'a ve le, tuˬ g'a ve naˉ oˇ hk'e te laˇ le. Oˇ hk'e ve k'o, naˆ kuiˬ naˆ cawˇ ve g'a na ve awˬ chawˇ paˆ kaꞈ le, hk'e k'o awˬ paˆ ve chaw ve, chaw teˇ hpaˍ chi ve kaꞈ cawˬ le. Chi naˆ chi juˇ ve kaꞈ, laiˉ g'aˇ k'o ca hoꞈ piˇ ve k'oˆ le. K'o, maˇ te maˇ hpehꞈ, naˆ chi hk'e maˇ juˇ k'o shu paˆ kaꞈ taˇ k'ai, liꞈ kaꞈ taˇ henˇ, yaˇ kaꞈ liꞈ taˇ henˇ ce k'o hk'e te ca k'oˆ ce le. Chi ve hk'e saˍ taˇ maˇ tawˆ la sheˍ ve le. Chi hk'e maˇ cawˬ le. Hk'e k'o, naˆ chi maˇ juˇ k'ai k'ai te leh hk'e, caˇ laˇ keu leh hk'e chi teˇ hk'e tawˆ haꞈ gaˇ haꞈ te leh tawˇ te gaˇ te leh, awˬ laꞈ hpehꞈ chehˇ ve hk'e kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ le. Nawˬ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ nawˬ leh hk'e, caˇ laˇ keu kaꞈ nawˬ leh maˇ juˇ hpehꞈ sheˍ k'o, teˇ chi maˇ heˆ a. Shu law juˇ a ve pehˇ jaˇ heˍ ve le. Hk'e k'o, chi hk'e k'o, caˇ laˇ keu ve chaw teˇ hpaˍ hk'e k'o hk'e, awˬ leh hk'e, a naˍ lehˉ ce cawˬ ve maˇ juˇ laˇ law k'o, maˇ chi lo kehˬ htaˇ le, shu law htaˇ, maˇ juˇ sheˍ, chi hk'e chi hk'e hpehꞈ la k'o, chi hk'e chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ leh yawˇ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ hk'e k'o shu maˇ juˇ laˇ leh, tawˇ paˉ lo k'o, maˇ suhˍ hk'aw ve, suhˍ nyi teˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'e maˇ chi hpehꞈ chehˇ ve, shu hk'a dehꞈ nawˬ hui te laˇ sheˍ ve k'o, nawˬ hk'a dehꞈ na laˇ sheˍ ve k'o, shu hk'a dehꞈ hpehꞈ chehˇ ve chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e, hpehꞈ ve teˇ hk'e le, shu tawˇ te laˇ ve hk'aˇ, maˇ ve chi awˬ hk'e yawˇ tawˇ haˍ ve chi awˬ hk'e, a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aw lo juˇ tcuh gaˇ ve k'o, a ma te leh k'oˆ ve chaw chi teˇ hpaˍ hk'e, a laˇ k'o laꞈ ca taˇ heˆ oˬ, ma shu maˇ g'a ve teˇ maˇ le te, chaw naˍ leh suh ve chi maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ naˆ chi cawˇ leh hk'aw hteˇ, naˆ chi cawˇ leh suh ve chi maˇ tawˆ la ve chi, taˇ hk'aˬ maˇ hpawˇ ve le. Hk'a dehꞈ chi nyi teˇ nyi le, hk'e k'o le, nawˬ maˇ juˇ kaꞈ le, nawˬ maˇ juˇ kaꞈ shu a taˇ k'awꞈ piˍ le, nawˬ geh teˇ geh le awˬ lawn k'o, teˇ hkui chaw cawˇ leh nawˬ hkawˇ na leh shu maˇ g'a juˇ ve law k'o kaꞈ le, neˇ hui nyi ma hk'aw le venˇbaˆ cawˬ ve naˉ le, hpehꞈ haˍ ve naˉ le, neˇ a hk'a neˇ hui le hk'e k'o, nawˬ maˇ juˇ kaꞈ shu a kaꞈ taˇ piˍ le, nawˬ juˇ kaꞈ shu a taˇ piˍ le, a teˇ hkui nawˬ juˇ k'oˆ leh juˇ a leh chi hk'e hpehꞈ ve k'oˆ k'o, venˇbaˆ k'awꞈ haˍ ca la le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ liꞈ sa taˇ laiˉ hk'awꞈ ve hk'a dehꞈ g'a na nyi leh le, a shu yawˇ hk'a yawˇ dawˇ chi tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Te leh kaꞈ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le naˆ tsuhˇ awˬ yiˍ caˉ hpeuˆ ve kaꞈ loꞈ la maˇ law ce k'o ma. Hk'e te leh le chaw, paˍ nyi hk'aw hk'aw suhˍ hk'aw ve naˉ le laiˉ hpawˇ hk'aw daꞈ leh, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ ha pa te veu laˇ leh ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ chaw awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yaˇ maˇ suhˍ kaꞈ yuˬ g'a maˇ jaˇ law mehˍ le. Yuˬ g'a ve chaw hk'aˬ ma naˉ k'o, awˬ miˬ awˬ hiˉ awˬ haˍ chi te g'a ce. Chaw taˇ kaꞈ te caˇ ve htaꞈ yuˬ g'a ve, awˬ miˬ awˬ hiˉ awˬ haˍ chi te g'a. Yaˇ maˇ suhˍ, yaˇ maˇ suhˍ yuˬ g'a ve kaꞈ, nyiˇ ha teˇ chi laˬ hpaˆ le, awˬ suhˍ le, yaˇ maˇ suhˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e naˍ hkehˉ kaꞈ, yaˇ aiˉ le, naˍ hkehˉ yaˇ aiˉ kaꞈ teˇ chi teˇ kiˇ lo hpaˆ.